Atu atrai emprezáriu internasionál investe iha Timor-Leste, governu presiza hadi'a infraestrutura rai-laran. Hafoin partisipa Fórum Negósiu Internasionál tinan 2023 iha Salaun Multiuzus GMN Bebora, emprezáriu nasionál husu governu atu hadi'a problema rai no infraestrutura bázika, nune'e bele dada investór internasionál hodi halo investimentu iha rai-laran. Tenke hadi'a tiha ita-nia uma laran. Tanba se ita-nia uma laran ne'e maka seidauk di'ak, entaun sira mai mós sei problema. Ita fó ezemplu ida de'it kona-ba rai ne'e. Kona-ba títulu rai. Rai to'o agora ita seidauk loos. Entaun ema estranjeiru kuandu atu mai halo invest, kuandu rai problema, entaun sira atu halo oinsá. Ami timoroan de'it, ita setór privadu nasionál, mós kuandu atu invest, problema rai, sá tan sira husi liur. Ne'ebé ida-ne'e ne'e, servisu ida ke ita-nia governu tenke hanoin atu bele hadi'a enkuantu ita hakarak investór internasionál sira mai. Em termos de lisensa, bele lalais ona, maibé ba setór finanseiru, ida-ne'e mós presiza hanoin, i nune'e mós ba infraestrutura sira seluk hanesan estrada, eletrisidade, bee, tanba ne'e importante liu atu ema mai halo invest iha ne'e. Por ezemplu, ema atu halo hotel iha fatin ida, mas estrada la di'ak, bee la iha, eletrisidade la iha, ne'e problema boot ida. Emprezáriu barak tebetebes mai iha ita-nia rain ida-ne'e. Ba ida-ne'e, ita tenke kria kondisoens.